Manifestante sira konsege doko Parlamentu Nasionál, hodi Parlamentu foti kedas desizaun kansela sosa kareta foun ba deputadu sira. Iha segunda-feira ne'e estudante universitáriu Timor Lorosa'e sira hala'o manifestasaun kontra desizaun Parlamentu kona-ba sosa kareta foun ba deputadu sira. No iha demonstrasaun ne'e konsege mosu tuda fatuk, no situasaun ne'e halo Parlamentu Nasionál muda sira-nia polítika, hodi halo kedas audiénsia ho portavós estudante universitáriu Timor Lorosa'e. Portantu, estudante universitáriu Timor Lorosa'e, Natalício Nunes informa, sira halo ona diálogu ho deputadu sira, no ko'alia kona-ba asuntu haat importante, mak hanesan kansela ona osan ba kareta foun, halakon lei alterasaun liberdade manifestasaun, nune'e mós lei alterasaun pensaun vitalísia nian. Iha audiénsia ne'e, bankada tolu mak hola parte mak hanesan CNRT, PD no KHUNTO, enkuantu bankada Fretilin ho PLP auzénsia tiha. Deputadu sira, sira deside kansela imediatamente. Segundu, ba alterasaun, halakon alterasaun ba lei manifestasaun, ka liberdade manifestasaun nian, iha prosesu nia laran, no ita hein, sei deside liuhusi rezolusaun ne'ebé mak sei hato'o iha Parlamentu Nasionál, ita husu ita hotu akompaña. Karik la a favór, ka la deside tuir povu nia hakarak, ita hotu sei deside atu reziste kontra nia parte desizaun ne'e. Segundu maka kona-ba alterasaun lei pensaun mensál vitalísia. Iha diálogu ida-ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál, inklui bankada PD, bankada KHUNTO no bankada CNRT, bankada Fretilin ho bankada PLP, ohin auzénsia husi enkontru ne'e. Sira la mai, la marka prezensa diálogu ida-ne'e. Tanba ne'e maka sira deklara katak sosa kareta foun, kansela ona kareta foun ba iha mandatu ida-ne'e, sira sei la sosa, no deklara atu hapara tradisaun ka kultura sosa kareta foun. Só husi bankada tolu de'it, CNRT, PD no KHUNTO. Fretilin ho PLP ohin la marka prezensa iha diálogu ida-ne'e. Ida-ne'e maka rezultadu ohin. Rezultadu atu rona kle'an liu maka ita sei rona iha rezultadu liuhusi rezolusaun ne'ebé bankada sira propoin ba iha plenária atu sira bele deside iha plenária tuir rezolusaun ne'ebé sira hato'o ba. Ida-ne'e maka rezultadu ohin ita halo diálogu ho Prezidente Parlamentu Nasionál, inklui bankada PD, bankada CNRT, no bankada KHUNTO nian. Ezijénsia saida maka UTL husu, maka primeiru, kansela no hapara. La'ós kansela de'it, mas além de kansela, tenke hapara ona kultura ka tradisaun sosa kareta foun ba deputadu sira. Segundu maka ami husu ona para sira tenke halakon lei pensaun mensál vitalísia ne'ebé fó bokur de'it ba deputadu sira, inklui sira-nia jerasaun sira tuirmai. Ida-ne'e maka ami ezijénsia. Terseiru, ami husu atu halo alterasaun no define didi'ak lei ba liberdade manifestasaun no reuniaun nian, ne'ebé ko'alia kona-ba lei númeru 1/2005, ne'ebé limita direitu no liberdade sidadaun nian atu bele espresa, atu bele halo asaun hasoru membru governu, inklui Parlamentu Nasionál. Ida-ne'e mak sira deside. Kuartu mak ami husu atu alokasaun OJE ba iha setores produtivu, infraestrutura sira baze, antes ne'e ita hatene, alokasaun orsamentu persentajen ka pursentu ne'e maka menus husi 10. Tanba ne'e maka ami husu atu aloka orsamentu persentajen boot ba setores produtivu sira, infraestrutura sira baze, atu nune'e bele hadi'a kondisaun povu nia moris. Ne'e mak ohin ami ezije atu sira bele deside tuir saida mak ezijénsia ita-nian. Bom, ita hanesan estudante universitáriu Timor-Leste, hamutuk ho povu tomak, konsidera ida-ne'e, no louva ba Parlamentu, tanba bele deside, no rona saida maka pozisaun estudante, inklui povu, kamada sosiál sira. Ida-ne'e mak ita presiza. Ita presiza deputadu sira ne'ebé bele rona no konsidera povu nia lian, estudante nia lian, no kamada sosiedade sivíl sira-nia lian. Nune'e ita bele konsentra ba dezenvolvimentu povu ita-nia rai ida. Ida-ne'e mak pozisaun UTL nian. Iha semana ida-ne'e, ohin iha diálogu sira deside katak semana ida-ne'e bele iha ona konsensu ida, bele iha ona rezolusaun ba Parlamentu, aprezenta ba Parlamentu, ba plenáriu, no sira bele deside, iha semana ida bele aprezenta ka públika, fó sai ba públiku, ba povu, atu rona sira-nia deklarasaun, hanesan reprezentante povu. Ida-ne'e mak ohin ita halo diálogu, ita ko'alia asuntu sira. Portavós, tuir informasaun. Ami-nia pozisaun klaru. Ami-nia pozisaun klaru tanba ami junta hamutuk ho povu maioria. Tanba ne'e, ohin iha deklarasaun ne'ebé sira tau por eskritu, iha de'it bankada tolu. Tanba ne'e ita hein desizaun tuirmai katak bankada sira-ne'e mak hetan asentu iha Parlamentu Nasionál. Sira bele deklara ona ba públiku ofisialmente, por escrito ba públiku katak sira kansela, halakon kansela sosa kareta foun, para tradisaun sosa kareta, halakon lei pensaun mensál vitalísia, altera lei manifestasaun, no aloka orsamentu jerál pursentu boot ba setores produtivus sira ne'ebé agora daudaun ita abandona ka estagna hela. Saida mak ita-boot sira hakarak? Lei kona demonstrasaun ne'e, saida mak ita-boot sira hakarak? EUTL haree katak lei ida-ne'e la nesesáriu. Ita hotu hatene, ita-nia Estadu ne'e Estadu demokrátiku. Estadu demokrátiku ne'e fó biban ba nia sidadaun sira, fó direitu, liberdade no garantias fundamentál ba sidadaun sira atu espresa bainhira sira sente lamenta ba desizaun polítika ne'ebé prodús Parlamentu Nasionál. Tanba ne'e mak ohin ami husu para sira bele define didi'ak lei ida-ne'e. Tanba hanesan ohin ami diskute katak bainhira iha demonstrasaun, manifestante ho polísia sira mak han malu. Sira tuur hakmatek iha sela. Distánsia ita-boot sira atu altera, define lei ne'e didi'ak. Katak se UNTL ne'e tama sei meru, tanba UNTL usaun Estadu, usaun públiku, ne'ebé ho mai ho ninia natureza kampu. Entaun lei ida-ne'e tenke define di'ak, Parlamentu tenke uza sira-nia kapasidade, oinsá bele define di'ak lei ida-ne'e. Tanba la nesesáriu atu ita aplika lei ida-ne'e. Tanba ita-boot sira hatene, iha Dili ita labele aplika lei ida-ne'e. Entaun lei ida-ne'e iha tendénsia para atu bele hamate demokrasia. Se desizaun polítika sira ne'ebé la loos, maka povu maioria, estudante sira ezije, bazeia ba lei 100 metrus. Entaun ida-ne'e la nesesáriu. Tanba ne'e mak ita husu atu altera lei 100 metrus ba 25 metrus, la iha problema. Para nune'e labele fó limitasaun, labele limita liberdade manifestasaun ka reuniaun ne'e, ne'ebé mak konstitui hatuur iha ita-nia Konstituisaun nu'udar direitu, liberdade no garantias fundamentál. Ida-ne'e mak ami-nia pozisaun para sira bele hadi'a. Hanesan ohin ha'u dehan katak ba kanselamentu sosa Prado, ohin deklara ona iha diálogu ne'e. Seidauk deklara ba públiku. Agora atu deklara ba públiku, mak tenke liuhusi rezolusaun. Ne'e mak ohin sira introdús ona katak tenke liuhusi rezolusaun. Tanba auzénsia ka falta husi bankada na'in-rua, Fretilin ho PLP ohin la prezensa. Tanba ne'e maka ita hein semana ida laran, espera iha bele iha desizaun ne'ebé maka adekuadu no apropriadu ba ita-nia ezijénsia sira ne'ebé maka ita ezije ona. Tanba ne'e ita hein semana ida laran, asaun pasífika kontinua la'o pasifikamente, edukativa no saudavel, tuir saida mak ita hakarak. Ida-ne'e mak ohin ita introdús. EUTL nia pozisaun klaru, katak tenke iha mudansa. Ba lei manifestasaun tenke altera, no lei pensaun mensál vitalísia ne'ebé fó bokur ba sira tenke altera. Tanba ne'e maka atu altera lei, hanesan ohin sira hatete katak ne'e liuhusi prosesu. Tanba ne'e maka ita sei rona fali diskusaun fali tuirmai iha semana ida laran, atu rona saida mak sira atu pronunsia ba públiku. Mas ne'e kuandu tuir ita-nia hakarak, ita aseita saida mak sira pronunsia ba públiku, no tuir povu maioria nia hakarak. Se la tuir ita-nia hakarak, ita nafatin ezije ba sira para atu bele deside desizaun ne'ebé a favór ba interese povu maioria nian. Ida-ne'e mak ita hakarak. Portavós ne'e afirma, sira kontinua ezije ba deputadu sira katak tenke halakon lei pensaun vitalísia, tanba se lae maka demonstrasaun sei kontinua la'o. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.